हमर बाइबल अध्ययन रे रेफरेंस टा मु ही पढ़िबी अन्य के पढ़िबार कोनोसी आवश्यक नै मु पढ़ले ठीक रहिबो धन्यवाद थैंक यू Thank you, Brother Jena, and good evening, brothers and sisters. धन्यवाद भाई जेना को आउ समस्त को शुभ संध्या Thank you for the songs and the fellowship. गीत आउ सहभागिता निमंते धन्यवाद आपण मानको Yeah. So we are going to do Philippians chapter 1 verses 12 to 20 today. आज हम माने फिलिपियो 1 अध्याय 12 रु 20 पद जाय अध्ययन करिबा Yeah. So just a background again. पुनर्बार आमे पृष्ठभूमि को आमे देखि नबा This Philippians is they are from a place called Philippi in Macedonia. मेसिडोनिया फिलिपी सहर रो ए फिलिपी मंडली थिला That present day it is Greece. आउ वर्तमान दिन मान करे से मेसिडोनिया को ग्रीस बोली कहा जाए So this church which Apostle Paul founded started, we know, with the conversion of Lydia. आउ एही मंडली लिदियांकर परिवर्तन रु आरंभ होईची Then also Lydia in her household. Then there was a slave girl who was demon possessed who got converted. आउ एही मंडली से लुदिया आउ तांकर परिवार लोक आउ गोटिए दासी कन्या जहा को की दैव आत्मा लागिथिला तांको परिवार द्वारा आरंभ होईची And then we know that there was a jailer who got converted in the prison. आउ हमें जानिछु जे कारागार रे रक्षक सेही जेलरटा से परिवर्तन होइथिले So if you read Acts chapter 16, you will know how the church of Philippian church formed. हमें प्रेरित 16 अध्याय पढ़िले केउ प्रकार भाबरे फिलिपी रे मंडलीटा आरंभ होइतिला जानि परिबा So the Apostle Paul, Timothy and all were very close to this church. प्रेरित पाउलो आ तिमोथी एही मंडली रो बहुत निकटवर्ती थिले से माने Now many years later, he is writing to this church. आ अनेक वर्ष परे से एही मंडली को चिट्ठी लिखु अछंती And he is right now in the prison in Rome. रोम रो गोटे कारागार रे रही ए चिट्ठी को से लिखुचंती So in the prison, he has written 4 letters. कारागार रे से 4टी पत्र लिखिथिले One is Ephesians, one is Philippians, one is Colossians, and one is Philemon. एफिसियो फिलिपियो आउ Colossians. and फिलिमन ए चारटा पत्र से लिखिथिले So we know from Acts only how Paul was imprisoned in Rome. हमें प्रेरित पत्र द्वारा हमें जानि पारुछु से की प्रकार रोम रे थिले से So Paul was preaching to the Gentiles and all, and then when there was a prophet by the name Agabus who said Paul was wearing a belt. So Agabus said, whoever is wearing this belt will, when he goes to Jerusalem, he will be caught by the he will be caught by the Gentiles. अग्रिपा बोलिकिना जणे भाववादी Agabus prophet. हां अग्रिपा बोलिकिना से जो भाववादी थिले से पाउलंको विषय रे भाववाणी कहिथिले से कहिले जो व्यक्ति एही बेल्ट को पिंधी चंती से बहुत दुख आ कष्ट पाइबे से कथा से भाववाणी करथिले So that was a prophecy by a godly man. गोटे ऐश्वरिक व्यक्तिंकर भाववाणी But the prophecy did not say that Paul should not go. आउ एही जो ऐश्वर्य व्यक्ति जो भाववाणी कहिथिले से कहि नथिले जे पाउलो तुमे जाओ नै बोली कहि नथिले So all the people said, now you don't go there because there is trouble in Jerusalem. अन्य लोक माने हेले कहितांते जे तुमे जाओ नै जेरूशलेम को सेठी तुम पय कष्ट अछि बोली Paul knew that it was God's will for him to go. आ पाउलो जानिथिले परमेश्वरंकर एहा योजना सेठी को जिबा निमंते And he went to Jerusalem. आउ से जेरूशलेम को गले There the apostles like James and all told him, now you perform this vow so that people will know that
you also follow the law. ଆଉ ଯାକୁବ ଆଉ ଅନ୍ୟ ପ୍ରେରିତ ମାନେ କହିଥିଲେ ଯେ ଯଦି ତୁମେ ଏଇଟାକୁ ତୁମେ କରିବ ତାହା ହେଲେ ଅନ୍ୟମାନେ ମଧ୍ୟ ବ୍ୟବସ୍ଥାକୁ ପାଳନ କରିବେ। So he went there, he obeyed the elders, and what happened? The Jews, they saw him in the temple with and they thought that he has brought some Greeks, and so they started they captured him and they started beating him. ଯୋଉ ସମୟରେ ସେ ବ୍ୟବସ୍ଥା ପାଳନ କରିବା ନିମନ୍ତେ ଜେରୁସାଲମକୁ ଯାଇଥିଲେ ସେଇ ସ୍ଥାନରେ ଜିହୁଦୀ ମାନେ ତାଙ୍କୁ ଧରିଲେ ଆଉ ଧରି ତାଙ୍କୁ ସେ କାରାଗାରକୁ ନେଇଗଲେ। And the Roman soldiers came and took him out from their hands. ଆଉ ରୋମିଓ ସୈନିକ ମାନେ ଆସିଲେ ଆଉ ଏମାନେ ରୋମିଓ ସୈନିକ ମାନଙ୍କ ହାତରେ ତାଙ୍କୁ ସମର୍ପଣ କଲେ। All this we read in the Acts from chapter say 22-23 onwards. ଏଇ ସବୁ ବିଷୟ ଗୁଡିକ ପ୍ରେରିତ ପୁସ୍ତକ 22-23 ଅଧ୍ୟାୟରେ ଆମେ ଦେଖିପାରିବା। So then the Jews were saying that he must die because he is creating a lot of trouble. ଆଉ ଜିହୁଦୀ ମାନେ କହିଲେ ଇଏ ବହୁତ ଅସୁବିଧା କରୁଛି, ଇଏ ମରିବା କଥା ବୋଲି। And so he had to stand in trial before Felix, Festus, and Agrippa. ପ୍ରେରିତ ପାଉଲ ତିନି ଜଣଙ୍କ ସାମ୍ନାରେ ସେ ଠିଆ ହେଇଥିଲେ, ଫେଲିକ୍ସ, ଫେଷ୍ଟସ୍ ଆଉ ଆଗ୍ରିପାଙ୍କ ସମ୍ମୁଖରେ। And finally he appealed to the emperor Caesar, and so he had to go to Rome. ଆଉ ସେ କାଇସରଙ୍କ ନିକଟରେ ମୁଁ ସମର୍ପଣ କରିବି ବୋଲି କହି ସେ ରୋମକୁ ଯାଇଥିଲେ। And that's how he came to the prison in Rome. ଆଉ এই ପ୍ରକାର ଭାବରେ ସେ ରୋମର ବନ୍ଦୀ ଗୃହକୁ ଆସିଥିଲେ। So if you read Acts chapter 28, ଯୋଉ ସମୟରେ ଆମେ ପ୍ରେରିତ ପୁସ୍ତକ 28 ଅଧ୍ୟାୟ ପଢିବା, so once he reached Rome, he was allowed to stay in a room by himself. ଆଉ ଯୋଉ ସମୟରେ ରୋମକୁ ପହଞ୍ଚିଲେ ସେଇ ସ୍ଥାନରେ ସେ ଭଡା ଘରେ ରହିବା ନିମନ୍ତେ ଅନୁମତି ପାଇଲେ। Acts chapter 28 verse 16. ପ୍ରେରିତ ପୁସ୍ତକ 28 ଅଧ୍ୟାୟର 16 ପଦରେ ଲେଖାଗଲା, ଆଉ ଆମ୍ଭେମାନେ ରୋମରେ ପ୍ରବେଶ କରନ୍ତେ ପାଉଲଙ୍କୁ ଆପଣା ପ୍ରହରୀ ସୈନ୍ୟ ସହିତ ସ୍ୱତନ୍ତ୍ର ବାସ କରିବା ନିମନ୍ତେ ଅନୁମତି ଦିଆଗଲା। So he was allowed to stay, and one soldier was guarding him. ଆଉ ସେ ସ୍ୱତନ୍ତ୍ର ରହିଲେ ଆଉ ଜଣେ ସୈନିକ ତାଙ୍କୁ ଜଗିବା ପାଇଁ ଥିଲେ। And verse 30 says, ଆଉ 30 ପଦ ଏ ପ୍ରକାର କହେ, ମୁଁ ପଢୁଛି, ସେ ସମ୍ପୂର୍ଣ୍ଣ 2 ବର୍ଷ ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ଆପଣା ଭଡା ଘରେ ରହିଲେ। yeah. So he stayed there for 2 years in his own rented quarters, and he had the freedom to allow his friends to come into his house. ରୋମରେ ସେ 2 ବର୍ଷ ଭଡା ଘରେ ରହିବା ନିମନ୍ତେ ଅନୁମତି ସେ ପାଇଲେ ଆଉ ଅନେକ ତାଙ୍କର ଲୋକମାନେ ତାଙ୍କ ନିକଟକୁ ସାକ୍ଷାତ କରିବା ପାଇଁ ଆସିପାରୁଥିଲେ। Paul was under house arrest. ପାଉଲ ସେ ଗୃହବନ୍ଦୀ ଥିଲେ। So his hand was chained, ତାଙ୍କ ହାତରେ ଶଙ୍ଖୁଳି ଲାଗିଥିଲା। and there was a soldier which the other part of the chain people say was chained to a soldier. ପାଉଲଙ୍କ ହାତରେ ଗୋଟିଏ ଚେନ୍ ଲାଗିଥିଲା ଆଉ ସେ ଚେନ୍ର ଅଲଗା ଭାଗ ସେ ସୈନିକ ହାତରେ ଲାଗିଥିଲା। So always there was a soldier with him in Paul's house. ପ୍ରତ୍ୟେକ ସମୟରେ ସେ ସୈନିକ ପାଉଲଙ୍କ ଘରେ ରହୁଥିଲେ। So these soldiers must have taken turns to do their duty. ଆଉ ଏହି ସୈନିକ ତାଙ୍କର ଡ୍ୟୁଟି କରିବା ପାଇଁ ସେ ଥିଲେ। We read in Ephesians 6:20. ଆମମାନେ ଏଫେସିୟ 6 ଅଧ୍ୟାୟର 20 ପଦ, ପୁଣି ମୁଁ ଯେପରି ତତ୍ସମ୍ବନ୍ଧରେ ଯଥୋଚିତ କଥା କହିବାକୁ ସାହସ ପ୍ରାପ୍ତ ହେବି। Ephesians 6:20. Yeah. So he says he's an ambassador in chains. Okay. Ephesians 6:20. Okay, not written like this. No. No. What is written there? ପୁଣି ମୁଁ ତତ୍ସମ୍ବନ୍ଧରେ ଯଥୋଚିତ, I will speak right word in bravely, written like this. Okay, 19. No, 19. Achha, that part is not written there. Okay. Yeah. Okay. So Okay, maybe 21. 21 what is written? Okay. No, 21.
मोहर विषय अर्थात मु किपरि अछि एहा तुम्हे माने मध्य जेपरि जानि पारो एथि निमंते प्रिय भ्राता और प्रभुंक कार्य विश्वस्त सेवक जे दुखिक से तुम मानक समस्त विषय जणाइबे ओके बोले Okay. So basically, he was in this what do you say, in Rome, and the prisoners were he was a prisoner but attached to some guard. आउ से रोम रे से गोटिए बंदी भाबरे थिले गोटिए सैनिक सहित से मिसिकिना रहुतिले And so, because of Paul's speaking, he would have not kept quiet. He spoke to them about Christ, the guards also. से समय रे से नीरव नथिले से ख्रीष्टଙ୍କ विषय से कहूतिले आउ से बंदी मध्य ता से सैनिक मध्य ता सुनुतिले And so there were people who got converted even among the guards. आउ सेही जे गार्ड तांको सैनिक माने मध्य सेमान परिवर्तन होतिले And so now we'll read verse 12 of Philippians 12. आसंतु आमे फिलिपियो एक अध्याय रो आमाने 12 पद पढिबा हे भाई माने मो प्रति जहा जहा घटी अछि सेही सबु जे बरम सुसमाचार रो कार्य रो वृद्धि निमंते होई अछि एहा तुम्भ मानकु जणैबाकु मु इच्छा करे So up to verse 11, the apostle Paul is telling about he's inquiring about the Philippians. He's asking about the Philippians and talking about the Philippians. ଏକ ପଦରୁ 11 ପଦ ଯାଏ ସେ ଫିଲିପିଓ ମଣ୍ଡଳୀର ଭାଇ ଭଉଣୀ ମାନଙ୍କ ବିଷୟରେ ସେ କହୁଛନ୍ତି Yeah, he's telling how you are, and he's encouraging them, and he's writing all about them till verse 11. ହଁ 11 ପଦ ଯାଏ ସେମାନଙ୍କୁ ଉତ୍ସାହିତ କରୁଛନ୍ତି ସେମାନେ କି ପ୍ରକାର ଭାବରେ ଏଇଟା ସେ କହୁଛନ୍ତି Now he's telling something about himself from verse 12 ଆଉ 12 ପଦରୁ ସେ ନିଜ ବିଷୟରେ କହୁଛନ୍ତି because they are concerned about him. ଆଉ ସେମାନେ ପ୍ରେରିତ ପାଉଲଙ୍କ ପ୍ରତି ମନୋଯୋଗୀ ଥିଲେ So now he's telling, I want you to know that these circumstances have turned out for the better, not for the worse. ଆଉ ସେ କହୁଛନ୍ତି ଏଇ ସବୁ ପରିସ୍ଥିତି ଗୁଡିକ ଭଲ ନିମନ୍ତେ ହିଁ ହେଇଅଛି ବୋଲି କହୁଛନ୍ତି So they had a concern that, this apostle, what has happened to him, is in the prison. So something, is he well and all that. So apostle is telling that though I am in prison, the things are better for me here. ଫିଲିପିଓ ମଣ୍ଡଳୀ ଲୋକମାନେ ପ୍ରେରିତ ପାଉଲ ଯେଉଁ ସମୟରେ ବନ୍ଦୀ ଗୃହରେ ସେ ରହୁଥିଲେ ତାଙ୍କର ପରିସ୍ଥିତି କଣ ସେମାନେ ଜାଣିବା ପାଇଁ ଇଚ୍ଛା କରୁଥିଲେ ସେଥିପାଇଁ ପାଉଲ କହୁଛନ୍ତି ମୁଁ କାରାଗାରରେ ମୁଁ କଷ୍ଟରେ ନଥିଲି ବହୁତ ଭଲରେ ଥିଲି So what is better finally he's telling is that the things for the gospel has become better. ସେ କୋଉଟା ମୋ ପ୍ରତି ଉତ୍ତମ ହେଉଥିଲା ବୋଲି ସେ କହୁଛନ୍ତି ବା ଭଲ ହଉଥିଲା ବୋଲି ଯେ ସେ ସୁସମାଚାରର ବୃଦ୍ଧି ବିଷୟରେ କହୁଛନ୍ତି See, normally when a person is put in prison, then everything is restricted for him, right? ଯୋଉ ସମୟରେ ଜଣେ ବ୍ୟକ୍ତି କାରାଗାରରେ ସେ ବନ୍ଦ ରହିଯାଏ ସବୁ ବିଷୟ ତା ନିମନ୍ତେ ବନ୍ଦ ହେଇଯାଏ ସେ ଆଉ କୌଣସି ବିଷୟ କରିପାରନ୍ତି ନାହିଁ The Apostle Paul was a very godly man who was in tremendous love with Jesus, and he used every situation to make the gospel progress. ପ୍ରେରିତ ପାଉଲ ବହୁତ ଐଶ୍ୱରିକ ବ୍ୟକ୍ତି ଥିଲେ ଆଉ ପ୍ରତ୍ୟେକ ପରିସ୍ଥିତିକୁ ସେ ପରମେଶ୍ୱରଙ୍କର ସୁସମାଚାରର ଅଭିବୃଦ୍ଧି ନିମନ୍ତେ ବ୍ୟବହାର କରୁଥିଲେ Now, this book of Philippians is a very joyful book. ଏହି ଫିଲିପିଓ ମଣ୍ଡଳୀର ଯୋଉ ପତ୍ରଟା ଏଟା ବହୁତ ଆନନ୍ଦଦାୟକ ପତ୍ର ଅଟେ He writes so many things about joy and that we should rejoice. ସେ ଅନେକ ବିଷୟ ଆନନ୍ଦ ଆଉ ଆନନ୍ଦ ବିଷୟରେ ସେ ଲେଖିଛନ୍ତି And that also a man who is in the prison is telling this all this. ଆଉ ଯୋଉ ବ୍ୟକ୍ତି ସେ କାରାଗାରରେ ଅଛନ୍ତି ସେ ଏଇଟା ଲେଖୁଛନ୍ତି In Philippians chapter 2 verse 14, ଫିଲିପିଓ 2 ଅଧ୍ୟାୟର 14 ପଦରେ ବଚସା ଓ ତର୍କ ବିତର୍କ ବିନା ସମସ୍ତ କାର୍ଯ୍ୟ କର 2:14 is saying, do all the things without grumbling and disputing. ସେ କଣ କହୁଛନ୍ତି ସମସ୍ତ କାର୍ଯ୍ୟ ବଚସା ଓ ତର୍କ ବିତର୍କ ବିନା କର We are not in prison now, ଆମମାନେ ବର୍ତ୍ତମାନ କାରାଗାରରେ ନାହୁଁ but grumbling and disputing we are doing. ମାତ୍ର ଆମମାନେ ବଚସା ଓ ତର୍କ ବିତର୍କ ଆମେ କରୁଅଛୁ Here is a man who is in prison.
ଏଇ ବ୍ୟକ୍ତି ଯିଏ କି କାରାଗାରରେ ଅଛନ୍ତି, for him there is no grumbling and disputing. ମାତ୍ର ତାଙ୍କ ଜୀବନରେ ବଚସା ତର୍କ ବିତର୍କ ନାହିଁ। In Philippians chapter 4, verse 4, ଫିଲିପିଓ 4:4 ସର୍ବଦା ପ୍ରଭୁଙ୍କ ଠାରେ ଆନନ୍ଦ କର, ପୁନଶ୍ଚ କହୁଅଛି ଆନନ୍ଦ କର। the man in prison is saying, rejoice in the Lord, and again I will say rejoice. ଯୋଉ ବ୍ୟକ୍ତି କାରାଗାରରେ ଅଛନ୍ତି ସେ ବାହାର ଲୋକମାନଙ୍କୁ କହୁଛନ୍ତି ତମେ ପ୍ରଭୁଙ୍କ ଠାରେ ଆନନ୍ଦ କର, ପୁନର୍ବାର କହୁଛି ଆନନ୍ଦ କର। For us, for us, everything, we have our food, we have our clothing, we have everything, but we don't rejoice. ଆମମାନଙ୍କ ପାଖରେ ସବୁ କିଛି ଅଛି, ଖାଦ୍ୟ ଅଛି, ପିନ୍ଧିବା ପାଇଁ ଅଛି, ମାତ୍ର ଆମେ ଆନନ୍ଦ କରିପାରୁନା। So this book is all about joy. ଆଉ ଏହି ପୁସ୍ତକ ସବୁ ବିଷୟରେ ଆନନ୍ଦ ବିଷୟରେ ଲେଖାଯାଏ। So even though he was in prison, he says, now the next verse says, and we will read the verse 13. ଆସନ୍ତୁ ଆମେ 1 ଅଧ୍ୟାୟର 13 ପଦ ପଢିବା। ଯେଣୁ ମୋହର ବନ୍ଧନ ଯେ ଖ୍ରୀଷ୍ଟଙ୍କ ନିମନ୍ତେ ଏହା ରାଜପ୍ରସାଦର ସମୁଦାୟ ସୈନ୍ୟ ଦଳ ଓ ଅନ୍ୟାନ୍ୟ ସମସ୍ତଙ୍କ ନିକଟରେ ପ୍ରକାଶିତ ହେଲା। So he says, now because I am in prison, everybody has come to know that I am in prison because of Jesus Christ. ମୁଁ ବର୍ତ୍ତମାନ କାରାଗାରରେ ଅଛି, ଆଉ ସେଇ ସ୍ଥାନରେ ଥିବା ପ୍ରତ୍ୟେକ ଲୋକ ଜାଣିଛନ୍ତି ଯେ ମୁଁ ଯୀଶୁ ଖ୍ରୀଷ୍ଟଙ୍କ ନିମନ୍ତେ ବା ସୁସମାଚାର ନିମନ୍ତେ ମୁଁ କାରାଗାରରେ ଅଛି ବୋଲି। I am not here in prison because I have done something wrong or I have committed a crime, but because of my faith in Jesus Christ and I preach Christ, I am here in this place. ମୁଁ କୌଣସି ପ୍ରକାର ଭୁଲ କାମ କରିଛି ସେଥିପାଇଁ ମୁଁ କାରାଗାରରେ ନାହିଁ, ମାତ୍ର ମୁଁ ଯୀଶୁ ଖ୍ରୀଷ୍ଟଙ୍କ ଠାରେ ବିଶ୍ୱାସ କରୁଛି ଆଉ ସେ ସୁସମାଚାରକୁ ପ୍ରଚାର କରୁଛି, ସେଥିପାଇଁ ମୁଁ କାରାଗାରରେ ଅଛି। So all the people are coming to know about this, that it is the Apostle Paul is there because of his faith in Christ. ଆଉ ସବୁ ଲୋକ ସେମାନେ କାରାଗାରରେ ଥିବା ସବୁ ଲୋକ ଜାଣୁଛନ୍ତି ଯେ ପାଉଲ ଯୀଶୁ ଖ୍ରୀଷ୍ଟଙ୍କ ଠାରେ ବିଶ୍ୱାସ କରିବା ଦ୍ୱାରା ସେ କାରାଗାରରେ ଅଛନ୍ତି ବୋଲି। So he was able to tell them about Christ. ଆଉ ଏଥିପାଇଁ ସେ ସେମାନଙ୍କୁ ଖ୍ରୀଷ୍ଟଙ୍କ ବିଷୟରେ କହିପାରୁଛନ୍ତି। So this verse says, the whole of the Praetorian Guard, that means the whole of that governor or emperor's guards came to know about the gospel. ଆଉ ରାଜା ପ୍ରସାଦର ସମୁଦାୟ ସୈନ୍ୟ ଦଳ ଅନ୍ୟ ସମସ୍ତେ ଜାଣନ୍ତି ଆଉ ଯେ ଏ ସୁସମାଚାର ନିମନ୍ତେ ଏ କାରାଗାରରେ ଅଛନ୍ତି ବୋଲି। Another place, he names some of the people who are from the palace. ଆଉ ଅଲଗା ଜାଗାରେ ପ୍ୟାଲେସର ନା ଏଇ ଜାଗାର ନାଁ ମଧ୍ୟ ଲେଖା ହେଇଛି। Some of them became believers. ମାନେ କି ବିଶ୍ୱାସୀ। Okay, so that is written in some other place. ଆଉ ଅଲଗା ଜାଗାରେ ସେମାନଙ୍କ ନାମ ଲେଖା ଯାଇଛି। Yeah. So then he says in verse 14, 14 ପଦ, ଆହୁରି ମଧ୍ୟ ଅଧିକାଂଶ ଭାଇମାନେ ମୋହର ବନ୍ଧନ ଦ୍ୱାରା ପ୍ରଭୁଙ୍କ ଠାରେ ନିର୍ଭର କରି ନିର୍ଭୟରେ ଈଶ୍ୱରଙ୍କ ବାକ୍ୟ କହିବା ନିମନ୍ତେ ଅତ୍ୟୁତ୍ସୁକ ଭାବେ ସାହସୀ ହୋଇଅଛନ୍ତି। now he's writing further that now the brethren who are in Rome, they are also, instead of being afraid that Paul is in prison, they are now becoming confident. They are saying that the apostle is in prison, so we will also preach the gospel. ରୋମରେ କିଛି ଭାଇମାନେ ଥିଲେ ଯୋଉମାନେ କି ସୁସମାଚାର ପ୍ରଚାର କରିବା ପାଇଁ ଭୟ କରୁଥିଲେ, ମାତ୍ର ପାଉଲଙ୍କୁ ଦେଖି ସେମାନେ ସୁସମାଚାର ପ୍ରଚାର କରିବା ପାଇଁ ସାହସ ପାଇଲେ। So this persecution we have seen throughout the church history that it has made the spread of the gospel faster. ସମୁଦାୟ ବିଶ୍ୱରେ ଯୋଉ ସମୟରେ ତାଡନା ହେଉଛି, ଏଇ ତାଡନା କଣ କରୁଛି? ସୁସମାଚାରର ପ୍ରସାରରେ ସାହାଯ୍ୟ କରୁଛି। Even in India, there is so much of persecution, but the gospel is spreading. ଆଉ ଭାରତରେ ମଧ୍ୟ ଏତେ ତାଡନା ହେଉଛି ଯାହା ଦ୍ୱାରା କି ସୁସମାଚାର ଅଧିକ ପରିମାଣରେ ବ୍ୟାପୁଛି। So now, so the people, his friends who are believers, many of them have become believers in Rome. They are also having courage now to share the word.
ଆଉ ରୋମରେ ଯୋଉ ବିଶ୍ୱାସୀ ମାନେ ଥିଲେ ତାଙ୍କର ବନ୍ଧୁ ମାନେ ଥିଲେ ସେମାନେ ସୁସମାଚାର କାମ କରିବା ପାଇଁ ସେମାନେ ମଧ୍ୟ ସାହସ ପାଇଲେ। So, and they were in contact with the Apostle Paul because they could go to his house, his rented quarters, and would get encouragement from him. ଆଉ ସେମାନେ ପ୍ରେରିତ ପାଉଲଙ୍କ ସହିତ ଯୋଗାଯୋଗରେ ଥିଲେ। ଆଉ ସେମାନେ ପ୍ରେରିତ ପାଉଲଙ୍କର ଭଡା ଘରକୁ ସେମାନେ ଯାଉଥିଲେ ଆଉ ଉତ୍ସାହିତ ହଉଥିଲେ। So he's writing to the Philippians now that, don't worry about me. The gospel is being spread more while I'm in prison. ଆଉ ସେ କହୁଛନ୍ତି ମୋ ବିଷୟରେ ତୁମେ ବ୍ୟତିବ୍ୟସ୍ତ ହୁଅ ନାହିଁ, ମୁଁ କାରାଗାରରେ ଅଛି। ମାତ୍ର ଏ କାରାଗାରରେ ଥିବା ସତ୍ତ୍ୱେ ମଧ୍ୟ ସୁସମାଚାର ଅଧିକ ପରିମାଣରେ ବଢୁଅଛି। The other positive thing or the benefit of Paul being in prison was that he could write these 4 letters. ଆଉ ପ୍ରେରିତ ପାଉଲ କାରାଗାରରେ ଥିବାର ଆଉ ଗୋଟିଏ ଆଶୀର୍ବାଦ ଆମମାନଙ୍କ ନିମନ୍ତେ ଯେ ସେ 4ଟା ପତ୍ର ସେ କାରାଗାରରେ ରହି ଲେଖିଥିଲେ। So God used Paul to write so many of these letters, which has got so much of doctrine and truth in it. ଆଉ ପରମେଶ୍ୱର ପ୍ରେରିତ ପାଉଲଙ୍କୁ ସେ ବ୍ୟବହାର କଲେ ଆଉ ବିଭିନ୍ନ ପ୍ରକାର ଶିକ୍ଷାମୂଳକ ବା ଡକ୍ଟ୍ରିନାଲ ଚିଠି ଗୁଡିକ ଲେଖିବା ନିମନ୍ତେ। So now we'll read verse 15. 15 ପଦ ପଢିବା। କେହି କେହି ଈର୍ଷା ଓ ବିବାଦ ହେତୁ ଖ୍ରୀଷ୍ଟଙ୍କୁ ପ୍ରଚାର କରୁଅଛନ୍ତି ସତ୍ୟ, କିନ୍ତୁ ଆଉ କେହି କେହି ସଦ୍ଭାବରେ ତାହା କରୁଅଛନ୍ତି। In verse 14, he had said, most of the brethren are becoming confident and they are speaking courageously the word of God. 14 ପଦରେ କହୁଛନ୍ତି ଅନେକ ଭାଇମାନେ ସେମାନେ ଉତ୍ସାହିତର ସହିତ ସେମାନେ ପ୍ରଭୁଙ୍କର ସୁସମାଚାର ପ୍ରଚାର କରୁଅଛନ୍ତି। But here in verse 15 he says, some of them are preaching Christ because of envy and strife. ଆଉ ଆଉ କିଛି ଜଣ ଅଛନ୍ତି ସୁସମାଚାର ଈର୍ଷା ଓ ବିବାଦ ହେତୁ ପ୍ରଚାର କରୁଛନ୍ତି। So even during that time, there was in Rome some people who were jealous of Paul. ଆଉ ସେଇ ସମୟରେ ରୋମରେ କିଛି ବ୍ୟକ୍ତି ମାନେ ଥିଲେ ପାଉଲଙ୍କୁ ଈର୍ଷା କରୁଥିଲେ। In every place, every church, jealousy and all can come. ପ୍ରତ୍ୟେକ ଜାଗାରେ ଆଉ ପ୍ରତ୍ୟେକ ମଣ୍ଡଳୀରେ ଏହି ପ୍ରକାର ଈର୍ଷା ଆସେ। And we have to be very, very careful as believers to be free from jealousy. ଆମମାନେ ବିଶ୍ୱାସୀ ଭାବରେ ଏହି ବିଷୟରେ ବହୁତ ବହୁତ ସତର୍କ ରହିବା ଯେ ପ୍ରକାର କି ଆମେ ଈର୍ଷାରୁ ଆମେ ବାହାରି ଆସିବା। Because it is there in our flesh. There are so many sins which are coming out from our flesh. One of them is jealousy. ଆମମାନଙ୍କର ଏହି ମାଂସ ବା ଏହି ଶରୀରରୁ ବିଭିନ୍ନ ପ୍ରକାର ପାପ ଆସେ, ସେଥି ମଧ୍ୟରୁ ଗୋଟିଏ ହେଲା ଈର୍ଷା। Brothers and sisters, jealousy and strife is a sign that we are not matured, but we are babies. ଈର୍ଷା ଆଉ ବିବାଦ ଗୋଟେ ବିଶ୍ୱାସୀ ଜୀବନରେ ଏହା ଚିହ୍ନ ଅଟେ ଯେ ସେ ବର୍ତ୍ତମାନ ଯାଏ ସେ ସିଦ୍ଧ ହେଇରହି, ମାତ୍ର ସେ ବର୍ତ୍ତମାନ ସୁଦ୍ଧା ସେ ଶିଶୁ ଅଛି। 1 Corinthians chapter 3 verse 3. ପ୍ରଥମ କରନ୍ତୀୟ ତାହାର 3 ଅଧ୍ୟାୟ ଆମେ 3 ପଦ ପଢିବା ଆମେ। ଯେଣୁ ଏ ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ତୁମ୍ଭେମାନେ ଶାରୀରିକ ଅଟ, କାରଣ ଯେତେବେଳେ ତୁମ୍ଭମାନଙ୍କ ମଧ୍ୟରେ ଈର୍ଷା ଓ ବିବାଦ ରହିଅଛି, ତୁମ୍ଭେମାନେ କି ଶାରୀରିକ ନୁହଁ ଓ ମନୁଷ୍ୟ ସ୍ୱଭାବ ଅନୁସାରେ କି ଆଚରଣ କରୁନାହ। So here he mentions that those who have jealousy, and he just mentions 2 things, not many other things, 2 things. ଏହି ଜାଗାରେ ପ୍ରେରିତ ପାଉଲ କେବଳ 2ଟା ବିଷୟ କହୁଛନ୍ତି, ବହୁତ ବିଷୟ କହୁନାହାନ୍ତି। And he says, when there is jealousy and strife among you, you are like further he tells, you are a fleshly Christian. ଆଉ କହୁଛନ୍ତି ଯେତେ ଯାଏ ତୁମମାନଙ୍କ ମଧ୍ୟରେ ଈର୍ଷା ଓ ବିବାଦ ଥିବ, ତାହେଲେ ତୁମମାନେ ଶାରୀରିକ ଅଟ। You are not a spirit-filled Christian. ଆଉ ତୁମମାନେ ଆତ୍ମିକ ଖ୍ରୀଷ୍ଟିଆନ ନୁହଁ। So we have to be very careful that this jealousy and strife means we want to quarrel, we want to be, we want to fight with others. ଆମମାନେ ଏ ବିଷୟରେ ବହୁତ ସତର୍କ ହେବାର ଅଛି। ଯୋଉ ବିବାଦ କହିଲେ ଅନ୍ୟ ସହିତ ଗଣ୍ଡଗୋଳ କରିବା, ଅନ୍ୟର ପ୍ରତିବାଦ କରିବା, ଏଇଟା Want to argue in the church. ତର୍କ ବିତର୍କ କରିବା ମଣ୍ଡଳୀରେ।
Right? These are all things which will make us babies and will not grow mature. ଆଉ ଏଇ ସବୁ ବିଷୟ ଗୁଡିକ ଆମକୁ ଶିଶୁ କରେ, ଆମକୁ ସେ ଆତ୍ମିକ ବା ସିଦ୍ଧ କରେ ନାହିଁ। And God's grace is available for us to become overcomers in this. ପରମେଶ୍ୱରଙ୍କର ଅନୁଗ୍ରହ ଆମମାନଙ୍କ ନିମନ୍ତେ ଅଛି ଯେପରିକି କି ଆମେ ଜୟଲାଭ କରିପାରିବା। What is jealousy? ଏଇ ଈର୍ଷା କଣ? When another brother or sister gets something better in the house, or maybe they may spiritually do something better, then we feel down. ଯୋଉ ସମୟରେ ଗୋଟିଏ ଭାଇ ବା ଭଉଣୀ ନିଜ ଘରେ ସେ ଉନ୍ନତି କରୁଥିବେ ଆଉ ମଣ୍ଡଳୀରେ ମଧ୍ୟ ଉନ୍ନତି କରୁଥିବେ, ସେଇ ସମୟରେ ଆମେ ଈର୍ଷା ହେଇଯାଉ, ଆମେ ସେଇଟାକୁ ଈର୍ଷା କୁହାଯାଏ। Maybe it's a young brother or young sister who's doing something good for the Lord, and then instead of feeling happy, we feel down, we feel bad about it. ଯୋଉ ସମୟରେ ଗୋଟିଏ ଯୁବା ଭାଇ ବା ଭଉଣୀ ବା ନୂଆରେ ଆସିଥିବା ବ୍ୟକ୍ତି ସେ ଯୋଉ ସମୟରେ ପ୍ରଭୁଙ୍କ ନିମନ୍ତେ କିଛି ବହୁତ କାମ କରିଦିଏ, ସେଇ ସମୟରେ ଆମେ ତଳକୁ ଖସି ଯାଉ, ଏଇଟା ଈର୍ଷା, That is jealousy. ଏଇଟା ଈର୍ଷା। We should be happy that young people are doing something better for the Lord, because the young generation is the next generation. ଯୋଉ ସମୟରେ ଯୁବା ଯୁବତୀ ବା ନୂଆ ବ୍ୟକ୍ତି କିଛି ଭଲ କରନ୍ତି, ଆମେ ସେଇ ବିଷୟକୁ ନେଇ ଆମେ ଖୁସି ହେବା କଥା। So if we are feeling bad, that means we have jealousy. ଯଦି ଆମେ ଖରାପ ଭାବୁଛୁ, ଖରାପ ମନୋଭାବ ରଖୁଛୁ, ତାହେଲେ ଆମେ ଈର୍ଷା କରୁଛୁ। But if we love Jesus, we can say, Lord, I don't want to have jealousy in my life. ଆମମାନେ ପ୍ରଭୁଙ୍କୁ ଆମେ ଯଦି ପ୍ରେମ କରୁଛୁ, ତାହେଲେ କହିବା, ପ୍ରଭୁ ମୋର ଜୀବନରେ ଈର୍ଷା ରହିବା କଥା ନୁହେଁ। Lord, please take out jealousy from my life. ପ୍ରିୟ ପ୍ରଭୁ, ମୋ ଜୀବନରୁ ତୁମେ ଏଇ ଈର୍ଷାକୁ ନେଇଯାଅ। I am willing to pay any price, but I don't want jealousy in my life. ଯାହା ମଧ୍ୟ ମୂଲ୍ୟ ଦେବାର ଅଛି ମୁଁ ଦେବା ପାଇଁ ପ୍ରସ୍ତୁତ ରହିଛି, ମାତ୍ର ମୋ ଜୀବନରେ ମୁଁ ଈର୍ଷାକୁ ଚାହୁଁନାହିଁ। You ask me anything, whether it is money or my life, I don't want jealousy. Please deliver me. ତୁମେ ଯାହା କିଛି ମୋ ଜୀବନରେ ମାଗିବ, ଟଙ୍କା ହଉ କି ଯାହା ବି ହଉ, ମୁଁ ଦେବା ପାଇଁ ପ୍ରସ୍ତୁତ ଅଛି, ମାତ୍ର ମୋ ଜୀବନରୁ ଈର୍ଷା ଯିବାର ଅଛି। You know what God does? ଆଉ ପରମେଶ୍ୱର କଣ କରିବେ ଜାଣନ୍ତି କି? He writes that in our heart. ଆଉ ସେ ଆମମାନଙ୍କ ହୃଦୟରେ ଲେଖିଦେବେ। Once it is written in our heart, from now onward, after that, we will not tolerate jealousy. We'll be hating it, and our deliverance has started. ଯୋଉ ସମୟରେ ସେ ଆମ ହୃଦୟରେ ଲେଖିଦେବେ, ସେଇ ସମୟରେ ଆମେ ଈର୍ଷାକୁ ଆମେ ଘୃଣା କରିବା ପାଇଁ ଷ୍ଟାର୍ଟ କରିବୁ, ଆଉ ଧୀରେ ଧୀରେ ଆମ ଜୀବନରୁ ଈର୍ଷା ପଳେଇବ। It may take some time, କିଛି ସମୟ ଲାଗିପାରେ, but we will be changed. ମାତ୍ର ଆମେ ବଦଳି ଯିବୁ। ଆମେ God will give us the grace to pray for those who are doing well in every way, spiritual, material, and saying, Lord, you bless them further. ଆମମାନେ ଏ ପ୍ରକାର ପ୍ରାର୍ଥନା କରିବାର ଅଛି, ଯୋଉମାନେ କି ଉତ୍ତମ କାମ କରୁଛନ୍ତି ତାଙ୍କ ପାଇଁ ପ୍ରାର୍ଥନା କରି ତାଙ୍କୁ ଆଶୀର୍ବାଦ କରିବାର ଅଛି। Oh, what a wonderful life it is to be free from jealousy, brothers and sisters. ପ୍ରିୟ ଭାଇ ଭଉଣୀ ମାନେ, ଏହି ଈର୍ଷାରୁ ମୁକ୍ତ ହେବା କେତେ ଅଦ୍ଭୁତ ଜୀବନ ଅଟେ। How our life will be filled with joy. ଆଉ ସେଇ ଜୀବନ ଆନନ୍ଦରେ ପୂର୍ଣ୍ଣ ହେଇଯିବ। Okay, now about strife. ଆଉ ବିବାଦ ବର୍ତ୍ତମାନ ଆମେ ଦେଖିବା। We'll read Proverbs chapter 6, verse 16. One second, brother. Which chapter? Proverbs chapter 6, verses 16 to 19. ହିତୋପଦେଶ 6 ଅଧ୍ୟାୟ 16 ରୁ 19 ପଦ ପଢିବା। 6 ଗୋଟି ବିଷୟକୁ ସଦାପ୍ରଭୁ ଘୃଣା କରନ୍ତି, ସପ୍ତବସ୍ତୁ ମଧ୍ୟ ତାହାଙ୍କର ଘୃଣାଯୋଗ୍ୟ। ଅହଙ୍କାର ଦୃଷ୍ଟି, ମିଥ୍ୟାବାଦୀ ଜିହ୍ବା ଓ ନିର୍ଦ୍ଦୋଷର ରକ୍ତପାତକାରୀ ହସ୍ତ, ଅନିଷ୍ଟ ଚିନ୍ତକ ଅନ୍ତଃକରଣ, କୁକର୍ମ କରିବାକୁ ବେଗଗାମୀ ଚରଣ, ମିଥ୍ୟା ସାକ୍ଷୀ, ଯେ ମିଥ୍ୟା କହେ ଓ ଯେ ଭାଇମାନଙ୍କ ମଧ୍ୟରେ କଳିର ବୀଜ ବୁଣାଇ। So here it says there are 6 or rather 7 things which the Lord hates. এই ସ୍ଥାନରେ 6 ବା 7ଟି ବିଷୟକୁ ପରମେଶ୍ୱର ଘୃଣା କରନ୍ତି। Brothers and sisters, anything which the Lord hates, we must hate. ପ୍ରିୟ ଭାଇ ଭଉଣୀ, ଯାହା ପରମେଶ୍ୱର ଘୃଣା କରୁଛନ୍ତି, ଆମକୁ ମଧ୍ୟ ତାହାକୁ ଘୃଣା କରିବାର ଅଛି।
And one of them, the last one, is one who spreads strife among brothers. ଆଉ ଶେଷ ବିଷୟ ଲେଖା ଯାଉଛି ଯେ ଭାଇମାନଙ୍କ ମଧ୍ୟରେ କଳିର ବୀଜ ବୁଣେ। Brothers and sisters, this verse touched me when I was a young Christian. ପ୍ରିୟ ଭାଇ ଭଉଣୀ ମାନେ, ଯୋଉ ସମୟରେ ମୁଁ ଗୋଟେ ଯୁବା ଖ୍ରୀଷ୍ଟିଆନ ଥିଲି, ସେଇ ସମୟରେ ଏ ପଦ ମତେ ସ୍ପର୍ଶ କରିଥିଲା। From that day, my prayer was, Lord, help me never to have strife against a single brother. ସେଇ ସମୟରେ ମୁଁ ପ୍ରାର୍ଥନା କଲି, ପ୍ରଭୁ ମତେ ସାହାଯ୍ୟ କର, ଯେମିତି କି ମୁଁ ଗୋଟିଏ ଭାଇମାନଙ୍କ ବିରୁଦ୍ଧରେ ମଧ୍ୟ କଥା କହିବି ନାହିଁ। God has been faithful; He has kept me from strife, and He will keep me till the last day. ପରମେଶ୍ୱର ବିଶ୍ୱସ୍ତ, ସେ ସେଇ ସମୟ ଠାରୁ ମତେ ସେ ଧରି ରଖିଛନ୍ତି ଆଉ ଏଇ ଦିନ ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ। I will not tell another brother something bad about another brother just to make them enemies. ମୁଁ ଗୋଟିଏ ଭାଇକୁ ଆଉ ଗୋଟେ ଭାଇ ବିରୁଦ୍ଧରେ କହୁ ନାହିଁ ଯେମିତି କି ସେମାନେ ପରସ୍ପର ଶତ୍ରୁ ହେଇଯିବେ। So here was in Philippians, there were some people who were preaching the gospel out of envy and strife. ଆଉ ଏଇ ଫିଲିପିଓରେ କିଛି ଲୋକମାନେ ଥିଲେ, ଈର୍ଷା ଓ ବିବାଦ ଯୋଗୁ ସେମାନେ ସୁସମାଚାର ପ୍ରଚାର କରୁଥିଲେ। Verse 16. 16 ପଦ, ମୁଁ ଯେ ସୁସମାଚାରର ପକ୍ଷ ସମର୍ଥନ କରିବା ନିମନ୍ତେ ନିଯୁକ୍ତ ରହିଅଛି, ଏହା ଜାଣି ଏକ ପକ୍ଷରେ ପ୍ରେମ ହେତୁ ତାହା କରନ୍ତି, Verse 17 also. କିନ୍ତୁ ଅନ୍ୟ ପକ୍ଷ ମୋହର ବନ୍ଧନରେ ମତେ କ୍ଲେଶ ଦେବାକୁ ଭାବି ଅସରଳ ଭାବରେ ସ୍ୱାର୍ଥପରତା ସକାଶେ ଖ୍ରୀଷ୍ଟଙ୍କୁ ପ୍ରଚାର କରନ୍ତି। So he speaks about two types of people who in Rome right now. ଆଉ ରୋମରେ ଥିବା ଦୁଇ ପ୍ରକାର ଲୋକମାନଙ୍କ ବିଷୟରେ ସେ କହୁଛନ୍ତି। One was preaching Christ out of envy and strife. ଗୋଟିଏ ଦଳ ଯୋଉମାନେ କି ଈର୍ଷା ଓ ବିବାଦ ଯୋଗୁ ସେମାନେ ସୁସମାଚାର ପ୍ରଚାର କରୁଛନ୍ତି। But there was the other group which was more of them. They were preaching out of love and of goodwill. ଆଉ ଗୋଟିଏ ଦଳ ସେମାନେ ପ୍ରେମ ସକାଶୁ ଆଉ ଉତ୍ତମ ଉଦ୍ଦେଶ୍ୟ ନେଇ ସେମାନେ ପ୍ରଚାର କରୁଛନ୍ତି। The people who were preaching out of jealousy and strife were having a selfish ambition. ଆଉ ଯୋଉମାନେ ବିବାଦ ଓ ଈର୍ଷାକୁ ନେଇ ସେମାନେ ସୁସମାଚାର ପ୍ରଚାର କରନ୍ତି, ସେମାନେ ସ୍ୱାର୍ଥପର ଭାବରେ ଏହା କରନ୍ତି ସେମାନେ। What is a selfish ambition? ଆଉ ଏଇ ସ୍ୱାର୍ଥପର ଉଦ୍ଦେଶ୍ୟ କଣ ଅଟେ? How can preaching Christ and selfish ambition go together? ଆମେ ସୁସମାଚାର ବା ଖ୍ରୀଷ୍ଟଙ୍କୁ ପ୍ରଚାର କରିବା ଆଉ ଆମେ ସ୍ୱାର୍ଥପରତା ଏ ଦୁଇଟା ମିଶି କି ପ୍ରକାର ଯିବ? But it is possible. ଏଟା ସମ୍ଭବ ଅଟେ। People are doing it. ଆଉ ଲୋକମାନେ ଏହା କରୁଛନ୍ତି। When we do the work of God to get a name for ourselves, ଯଦି ଆମେ ନିଜର ନାମ ନିମନ୍ତେ ପରମେଶ୍ୱରଙ୍କର କାମକୁ କରିବା, maybe to get some people do it to get some more money for themselves, preaching the gospel. ଆଉ କେତେ ଜଣ ଅଛନ୍ତି ଯେ କିଛି ଟଙ୍କା ପାଇବା ନିମନ୍ତେ ସେମାନେ ସୁସମାଚାର ପ୍ରଚାର କରନ୍ତି। They are saying they are doing the work of God, and then they ask people for money and they get a lot of money. ଆଉ ସେମାନେ କହନ୍ତି ଯେ ମୁଁ ପରମେଶ୍ୱରଙ୍କ ନିମନ୍ତେ କରୁଛି, ମାତ୍ର ଲୋକମାନଙ୍କୁ ସେମାନେ ଟଙ୍କା ମାଗନ୍ତି ଆଉ ସେମାନେ ଟଙ୍କା କମାନ୍ତି। And they are preaching the gospel, means they are preaching about salvation, about coming to Christ, all that is there. ହଁ, ସେମାନେ ସୁସମାଚାର ପ୍ରଚାର କରୁଛନ୍ତି ପରିତ୍ରାଣ ଆଉ ଖ୍ରୀଷ୍ଟଙ୍କ ନିକଟକୁ ଆସିବା ନିମନ୍ତେ। Then there are people may not be going for money, but they may go for that their name should come up. ଆଉ କେତେ ଜଣ ଅଛନ୍ତି ସେମାନେ ପଇସା ପାଇଁ ଯାଆନ୍ତି ନାହିଁ, ସେମାନଙ୍କର ନାଁ କି ପ୍ରକାର ଆସିବ ସେଥି ନିମନ୍ତେ ଯାଆନ୍ତି। And we are all in danger of that. ଆଉ ଏମାନେ ଦୁଇ ଜଣ ମଧ୍ୟ ବିପଦଜନକ। That means when we preach, we want people to know that we are mature and spiritual people. ଯୋଉ ସମୟରେ ଆମେ ପ୍ରଚାର କରୁଛୁ, ଲୋକମାନେ ସେମାନେ ଯେ ପ୍ରକାର ଜାଣିପାରିବେ ଆମମାନେ ଗୋଟିଏ ସିଦ୍ଧ ବ୍ୟକ୍ତି ଅଟୁ ବୋଲି। And people should respect us. ଆଉ ଲୋକମାନେ ଆମକୁ ସମ୍ମାନ ଦେବେ। We may not openly say it, but in our heart we may want it. ଆମମାନେ ଏହା ମୁଖରେ ବା ଆମେ ଖୋଲାମଖୋଲା ନ କହିପାରୁ, ମାତ୍ର ଆମର ହୃଦୟରେ ଏସବୁ ଚାଲିଥିବ। Brothers and sisters, Christian life is all about what is inside. ପ୍ରିୟ ଭାଇ ଭଉଣୀ ମାନେ, ଖ୍ରୀଷ୍ଟିଆନ ଜୀବନ ସମ୍ପୂର୍ଣ୍ଣ ଭାବରେ ଯାହା ଆମେ ଭିତରେ ଅଟୁ, not what we look outside. ଏହା ଆମେ ଯେ ବାହାରେ ଦେଖାଯାଉଛି ତାହା ନୁହେଁ। Because Christian life is, Jesus said, make the inside clean. ଯୀଶୁ ଖ୍ରୀଷ୍ଟ କହିଲେ ତୁମମାନେ ଗିନାର ଭିତର ପରିଷ୍କାର କର, outside will become automatically clean. ଆଉ ବାହାର ତାର ଆପେ ଆପେ ପରିଷ୍କାର ହେଇଯିବ। So
why we are doing things? Is it for getting a name for ourselves? ଆମେ କାହିଁକି ଏ ସବୁ କାମ କରୁଛୁ? ଆମ ନାମ ପାଇଁ ଆମେ କରୁଛୁ? I was thinking of simple things like even forwarding an article in WhatsApp or in email or something. We can do it so that people will feel that I'm the one who is doing all this. ଆମମାନେ ଯୋଉ ସମୟରେ ହ୍ୱାଟ୍ସଆପ ରେ କି ଫେସବୁକ ରେ ବିଭିନ୍ନ ପ୍ରକାର ବାକ୍ୟ ଗୁଡିକକୁ ଆମେ ଯଦି ଫରୱାର୍ଡ କରୁଛୁ, ତାହେଲେ ଲୋକମାନେ ଆମକୁ ବହୁତ ଭଲ ବ୍ୟକ୍ତି ବୋଲି ଜାଣନ୍ତୁ ବୋଲି ଏହା ଆମେ କରୁଛୁ କି? We can do the very same things, but with a pure motive of so that others will be encouraged. That is the right thing. ହଁ, ଆମେ ଏଇ କାମକୁ ବହୁତ ଶୁଦ୍ଧ ମନୋଭାବରେ କରିପାରିବା, ଯାହା ଦ୍ୱାରା କି ଅନ୍ୟମାନେ ଉତ୍ସାହିତ ହେଇପାରିବେ। But to do it so that people will feel that we are a very spiritual person, that is a wrong intention, and that is for selfish ambition. ଯଦି ଆମେ ଏଇ ପ୍ରକାର କାମ ଆମେ କରୁଛୁ, ଯାହା ଦ୍ୱାରା କି ଲୋକମାନେ ଆମର କାମକୁ ଦେଖି ଲୋକମାନେ ଭାବେ ଯେ ବହୁତ ଆତ୍ମିକ ବ୍ୟକ୍ତି, ତାହେଲେ ଏହା ସ୍ୱାର୍ଥପର ମନୋଭାବ ଅଟେ। So, so like that. So then there were people like that who were doing things so that Paul will, they wanted to make life difficult for Paul. ଆଉ ସେମାନେ ଏଇ ଯୋଉ ସୁସମାଚାର କାମ କରୁଥିଲେ, ଯାହା ଦ୍ୱାରା କି ପାଉଲଙ୍କର ଜୀବନ ଆହୁରି ବିପଦପୂର୍ଣ୍ଣ ହେଇଯିବ ବୋଲି। So, yeah. So then the Apostle Paul said in verse 18. 18 ପଦରେ ପ୍ରେରିତ ପାଉଲ ଏ ପ୍ରକାର କହୁଛନ୍ତି, ସେଥିରେ ବା କଣ? କପଟ ଭାବରେ ହେଉ ବା ସରଳ ଭାବରେ ହେଉ, ଯେ କୌଣସି ପ୍ରକାରେ ଖ୍ରୀଷ୍ଟ ପ୍ରଚାରିତ ହେଉଅଛନ୍ତି, ଏଥିରେ ମୁଁ ଆନନ୍ଦ କରୁଅଛି, ହଁ ଆନନ୍ଦ କରିବି। So the Apostle Paul saw these two groups and he said, okay, some are preaching out of selfish ambition, but some are preaching pretending to be good people, but they are preaching about Christ. এই ସ୍ଥାନରେ ପ୍ରେରିତ ପାଉଲ ଯୋଉ ଦୁଇ ଜଣଙ୍କ ବିଷୟରେ କହୁଛନ୍ତି, ଯେ ଦୁଇ ଜଣ ଯାହା ସୁସମାଚାର ପ୍ରଚାର କରୁଛନ୍ତି, କିଏ କପଟ ଭାବରେ କରୁଛନ୍ତି, କିଏ ଭଲ ମନୋଭାବରେ ନେଇ କରୁଛନ୍ତି, ଯାହା ବି କରନ୍ତୁ ଖ୍ରୀଷ୍ଟ ପ୍ରଚାରିତ ହଉଛନ୍ତି, ସେଥିପାଇଁ ମୁଁ ବହୁତ ଖୁସି। So he is happy that at least, even if they are pretending to be good people, they are preaching about Christ and Christ is being heard by others. ହଁ, ଭଲ ଲୋକମାନେ ସେମାନେ ଯୋଉ ସୁସମାଚାର ପ୍ରଚାର କରିବା ଦ୍ୱାରା ଅନ୍ୟମାନେ ଖ୍ରୀଷ୍ଟଙ୍କ ନିକଟକୁ ଆସୁଛନ୍ତି, ଏ ସବୁ ବିଷୟକୁ ଶୁଣି ପ୍ରେରିତ ପାଉଲ ବହୁତ ଖୁସି ଅଟନ୍ତି। And when people hear about the gospel, they will hear about Jesus and they will get salvation. ହଁ, ଲୋକମାନେ ସୁସମାଚାରକୁ ଶୁଣୁଛନ୍ତି, ଖ୍ରୀଷ୍ଟଙ୍କ ବିଷୟରେ ଶୁଣୁଛନ୍ତି, ଆଉ ସେମାନେ ପରିତ୍ରାଣ ପ୍ରାପ୍ତ ହଉଛନ୍ତି। So he was happy for that. ସେଥିପାଇଁ ପ୍ରେରିତ ପାଉଲ ଖୁସି ଥିଲେ। So he was happy for that. Okay. So there is see when we are having just two items I want to share right now. ମୁଁ ଦୁଇଟା ବିଷୟ ଆପଣମାନଙ୍କ ନିକଟରେ ରଖିବା ପାଇଁ ଚାହୁଁଛି। The motive and the motive by which we speak. ଆଉ ଆମେ ଯୋଉ ପ୍ରଚାର କରୁଛୁ ତାହାର ମନୋଭାବ ଉଦ୍ଦେଶ୍ୟ। See, so there was one commentator who wrote like this. I was blessed by that. ଗୋଟିଏ କମେଣ୍ଟେଟର ଏଇ ପ୍ରକାର ଭାବେ ଲେଖିଛନ୍ତି, ଆଉ ଏହା ଦ୍ୱାରା ମୁଁ ଆଶୀର୍ବାଦ ପାଇଛି। So he said that when suppose we are laid down, we are not well and we are sick. ଯୋଉ ସମୟରେ ଆମେ ଅସୁସ୍ଥ ହେଇପଡୁ, ସେ ସମୟରେ ଆମେ ଶୋଇପଡୁ। And some other brothers and sisters in the church are able to do God's work. ଆଉ ଚର୍ଚ୍ଚ ଅନ୍ୟାନ୍ୟ ଭାଇ ଭଉଣୀ ମାନେ ସେମାନେ ପରମେଶ୍ୱରଙ୍କର କାମ କରନ୍ତି। And we should be so happy for that. ଆଉ ଆମେ ସେଥିପାଇଁ ଖୁସି ହେବା କଥା। Then the other thing is when we are not very popular or unsuccessful, maybe in our doing the work of the Lord. ହୋଇପାରେ ଆମମାନେ ଏତେ ପ୍ରସିଦ୍ଧ ନାହୁଁ କି ଆମମାନେ ଏତେ ସଫଳ ନହୁ ଆମେ ପ୍ରଭୁଙ୍କ କାମରେ। And we see some others, maybe in some other church or maybe in some who are really doing the work of God in a godly way, and they are blessing people and they are successful. Then we must rejoice.
अन्य मंडली लोक माने जो माने परमेश्वरंकर काम को परमेश्वरंकर माध्यम रे करंती आ से माने प्रसिद्ध होचंती सफल होचंती ताहाले आमे खुशी हेबा कथा. So basically, it's our heart's attitude, how we see things. Whether we are happy when people do well, then that is the right spirit. जो समय रे लोक माने भलो काम करूछंती सेही समय रे जदि आमे खुशी होचु ताहाले एटा होची बहुत भलो मनोभाव एटा. Others we are people of thinking that only we should progress, all others should come down. That's a wrong spirit. आ अनेक लोक माने अछंती केवल आमे ही बढ़िबू अन्य माने न बढ़ंतु एटा भलो आत्मा नुहंती. See, the Apostle Paul, he had such a good spirit that even though he knew people were doing it for wrong, selfish ambition, and with strife and envy, they were preaching Christ. He says, I am happy that Christ is preached. प्रेरित पावल कहउछंती अनेक लोक माने अछंती भलो मनोभाव रे आ केतन खराब मनोभाव रे सुसमाचार को प्रचार करूछंती ख्रीष्ट प्रचारित होउछंती सेति पय बहुत खुशी. Yeah. You're not happy that people are preaching wrong doctrine, but they are preaching Christ, the right thing, but with wrong motives. कौनसी भूल सिद्धांत प्रचार करूछंती सेति पय पावल खुशी नुहंती मात्र सेमाने ठीक सिद्धांत प्रचार करूछंती मात्र खराब मनोभाव तांकर अछि सेति पय पावल खुशी होतंती. When people were preaching wrong, false gospel, he said in Galatians that I wish they will be cursed. जो समय रे लोक माने अन्य सुसमाचार भ्रांत सुसमाचार प्रचार करंती सेही समय रे प्रेरित पावल गलातिया रे कहले से माने शापग्रस्त होंतु. So the gospel, whatever we have to preach has to be the good gospel, the true gospel. आमाने सत्य सुसमाचार प्रचार करिवार अछि. But the motives with which we preach, nobody knows. आ जो समय रे आमे प्रचार करूछु आमानकर मनोभाव कोन केही जानंती नै. Brothers and sisters, I, for my own life, I want to see that whatever motive I have would be the right motive for God's glory only. प्रिय भाई भौणी माने मोर मनोभाव कोन मोर गोटे मनोभाव मु जो समय प्रचार करे परमेश्वर गौरवान्वित होंतु. Otherwise, everything will be burnt up on the last day. आ अन्य भाव रे देखिबा गले आ अन्य सब विषय गुडी को शेष दिन रे पड़ी जिवो. See, there is a one wonderful verse in Romans chapter 11, verse 36. गोटे सुंदर पद रोमियो 11 अध्याय रो 36 पद लेखा गला जेनु समस्त विषय ताहांक ठारू ताहांक द्वारा और ताहांक निमंते जुगे जुगे गौरव ताहांकर आमेन. Brothers and sisters, whenever we do anything, whether we are cooking, the sisters are cooking a good meal, whether we are sharing a word, whether we are singing a song, we can say this: from Him, through Him, and to Him be the glory. प्रिय भाई भौणी माने जो समय रे आमे रोसई करू कि प्रभु को काम करू सुसमाचार प्रचार करू आमर एही प्रकार मनोभाव रहिबार अछि ताहांक ठारू ताहांक द्वारा और ताहांक निमंते. May God give us grace. We'll start from the verse 19 next time. प्रभु को अनुग्रह हेले आमे आसंता समय रे 19 पदरु आमे आरंभ करिबा.